Алцкуни ӕрбунат кодтонцӕ фиццаг Будайтӕ ма Хӕмицат. Удта сӕмӕ иннӕ муггӕгтӕ дӕр рацудӕнцӕ ма каст цӕруй еугур муггӕгтӕ дӕр рацудӕнцӕ Стур-Дигорӕ, Къуссу, Уодола, Москӕ ма Джинагъай. Енур си ка цӕруй, етӕ. Ма еугур дӕр уоми дӕр хӕстӕг идеаттӕн хеуон, ами ба ма тумугъ гъӕу. Ма цавӕр муггӕгтӕ ма цӕрунцӕ ами? Ами Бязӕртӕ, Малитӕ, Хортитӕ, Темуртӕ, Тагъатӕ. Так, Габетӕ, Гобетӕ. Хеетӕ, ма хенур хеугур муггӕгтӕ дӕр хеуордиги рацудӕнцӕ. Хъӕдохтӕ дӕр нӕмӕ ес. Айӕ Чиккуцук Будаев цардӕй уӕлой минкъий уӕлдӕр. Май архивные данные военного времени уӕхӕн идитӕ статьята нашли, как его геройский подвигтӕ скодта, ма темӕ фесавдӕй. Ма школьная 38 адтан, нур ба переименовали это уой номбӕл. Нӕхе Куцук Будаев зӕгӕ. Ма еумӕ гӕсгӕ раййивтонцӕ и гъӕунгӕ кайуй. Алкедӕр хӕдзари косуй, еститӕ архайунцӕ, куст кенӕ е зундӕй. Мӕнӕ нӕдтӕ кай, нӕ нӕдтӕ, етӕ хуӕздӕр уавӕр сӕ гъӕуй. Удта нӕ будуртӕ. Ма гъӕуи будуртӕ ма в основном гъӕуи адӕмбӕл си берӕ не руадӕй. Ӕндӕр гъӕутӕ сӕбӕл ӕрхуӕстӕнцӕ, кто раньше это ма мӕн дӕр еу дӕс гектари ку айда хотя бы, уӕд биччеу мӕ хӕдзари косидӕ, дӕс гектари ба гъуд кӕнӕ ма се хца дӕр уодзӕнӕй, тиллӕгдӕр дӕм уодзӕй, фонси куст дӕр кӕнӕ ма нормально уодзӕнӕй. Фал куд фӕззӕгъунцӕ, цалинмӕ кадӕр гъуддӕгтӕ раздӕр базудтонцӕ ма оформили зӕнхитӕ сиди кодтонцӕ ма фӕсевӕд ба ӕнӕкустӕй байзадӕнцӕ нӕ идимӕй. Ма горӕтмӕ цӕунцӕ нӕ? Горӕтмӕ дӕр цӕунцӕ, фал си гъӕуи дӕр ес. Зӕронд мадӕ фидӕ кӕмӕн ес, кӕмӕн сӕ ниууадза, ма ӕгасей бон нӕ гъӕуй рандӕу. Ани цъумур кӕнтӕ хе фонс кӕми уоми цъумурдӕр е. Мӕхуӕдӕг сӕ зелун. Фулдӕр дӕр гъуд кӕнун мӕ бон ӕй, фал чтоб закупить уойбӕрцӕ балхӕнӕ фӕндон гъуддӕгтӕ нӕййес, ма не смог. Ну, мӕнӕ ани ку рауӕй кӕнун, та фӕффулдӕр кӕндзӕн, уӕзтӕ балхӕндзӕнӕн ма сӕ фӕффулдӕр кӕндзӕн. Скъӕттӕ кӕнун гъӕуй ами расширение гъӕуй. Гъӕуи ку цӕрай, уӕд фонси куст кӕнун гъӕуй. Мӕнӕ гъӕуи ес хъӕбӕр берӕ фӕсевӕд, машин куст нӕййе. Ма фонси куст кӕнунцӕ, фал уӕддӕр нету. Ӕгасей бон нӕй. Куст ба нӕййес. Ма сӕ фулдӕр цӕунцӕ горӕттӕмӕ, ма уоми косунцӕ. Махӕн нӕхе биччеу ахур кодта железнодорожный техникум фӕцӕй с отличием ма уомӕн куст идиме гъӕуи гъудта. Ма ӕдта инур возможность ку айда фулдӕр уӕд еу дӕс-финддӕс сӕри ниппӕттӕ уӕд уони гъуд кӕнӕ ма уже хуӕздӕр ӕй. Сабур ӕнцӕ мӕнӕ кисай. Ӕхсир ес, чигъд ес нӕхемӕ, инур нӕхе фонсӕй ескӕмӕн дӕр февӕрӕн хеуӕнттӕ берӕ нцӕ, хуӕртӕ. Сымах бамаракӕнат. Ебашым. Рацӕуӕ. Кумӕ схызтӕ ды ба? Фермитӕ нӕ балӕудт. Ӕз скъола куы фӕдтӕн, уӕд сразу ферми косун райдӕдтон, удта мастерскойти косун райдӕдтон. Куы фӕдтӕн, уӕд нӕмӕ хъӕбӕр устур совхоз адтӕй, совхоз «Победа». Ма мастерскойти куст адтӕй, трактористи тӕсӕ адтӕй, шофертӕ гъудӕнцӕ. Фермитӕ нӕмӕ адтӕй, нур ӕз ма гъуди куд гъуди кӕнун, нӕхе гъӕуи адтӕй, уӕлӕ гъӕуи сӕри еу фермӕ, дӕлӕ дууӕ ферми кӕркдӕнттӕ дӕр нӕма адтӕй гъӕуи. Армимӕ рандӕ дӕн совхози. Ахурмӕ цудтӕн, нӕуӕмӕ нӕмӕ уагъд. Шестой къласмӕ ку цудтӕн, уӕд мӕ фидӕ фӕссӕйгӕй. Ма мӕ гӕгъӕдтӕ сосгай ӕрӕмбурд кодтон, ма зӕгъун, ахурмӕ цӕун, ма нӕ фидӕ сӕйгӕ, уӕд ма зӕгӕ некумӕ, мах бач фӕууо, джанӕн дӕр ма нӕ цӕугӕ кӕнун ма рацудтӕн, ма мӕнӕ ами ба мӕ фиди ӕнсувӕр цардӕй. Будзулахӕми цатӕй, Барис хундтӕй. Ма трактористӕй косидӕ колхозти рӕстӕги, де он был хъаурӕгин лӕг, Мӕскуй адтӕй. Ма мин берӕ чидӕртӕ фӕдздзоридӕ. Ма загъта, ӕнахургонд мӕгурӕй. Ӕнахургонд нечи. Ма ку рацудтӕн етӕ, мӕмӕ дуарӕй кӕсун, ма биччеу чи кӕнис чидӕр мӕстгун дӕ. Ма мӕ зӕрдӕ дӕр рахъурмӕй ма зӕгъун, Будзула ахур кӕнунмӕ цӕун ма мӕ нӕхе ба нӕ уадзунцӕ. Ма зӕгӕ минкъий балӕууай. Ма медӕмӕ бацудӕй, ма ам хуӕцгӕ фондз соми рахаста. Уӕд фондз соми цхӕнӕхца адтӕнцӕ. Ма зӕгӕ биччеу, мӕнӕ дин ӕхца. Цо ахур кӕнӕн ахургонд неке. Ами ба си нӕ зести кӕндзӕн зӕгӕ. Ма фӕндӕмӕ адтӕй чертежник конструктор был. Ма ма, видимо, ма набор нӕбал адтӕй. Закончился набор. Ма уӕддӕр можно было ӕндӕр техникуммӕ ескун бацӕун, фал ма нӕбал бацудтӕн фӕстӕмӕ раздахтӕн скъоламӕ Хӕзнидонмӕ. Ечи кладка полностью мӕхуӕдӕг скодтон, биччеу дӕр мӕ хӕццӕ хеуотемӕй сӕ скодтан Саратов. Бинонти гъуддаг кодта, уӕд седитӕ адтӕй ма сӕ зӕгӕ барӕвдзӕ кӕнӕн нӕхе зӕгӕ. Лӕг хъуамӕ косгӕ кӕна, змӕлгӕ кӕна. Ӕнӕ косгӕй ба нӕййес. Ма еуотӕ сахур райгурдцӕ, еуотӕ сахурианӕ. Енур нӕ фидӕ рохсагот сад уӕртӕ уоми сад ку ниссагъта. Ма полностью исин сӕ бун къахгӕ бӕлӕстӕн, белтӕй. Скъолай цӕуӕн ӕма нин участоктӕ уидӕ еу 5-10 метров на 10 метров ма гъуамӕ изӕрмӕ ркъахтайсӕ ма удта уӕгъдӕгондтӕ. Еуотӕ ма кустан нӕхе хъиамӕтӕй картоф уӕй кӕнунмӕ дӕр ма ӕрветианӕ, къабуска уидӕ, алчидӕр ӕпхӕн дӕр ӕлхӕнгӕ нечи кодта. Зайуй алчидӕр, косун ибӕл гъӕуй. Хуӕргӕнӕ сӕ пъамидор, къабуска, ӕпхӕ. Ну, косун ба гъӕуй ма ӕнӕ косгӕй ба нӕййе. Нӕхе нартихуар дзӕхӕрай мӕнӕ хай бакодтан. Къохӕй ӕркарстан ӕхсирфтӕй, ӕрӕстъихтан, ма мӕнӕ хами ркалдтон. Фонсӕн та ӕнӕуой дӕр ескӕмӕн дӕр си ратдзӕнӕн, еске зӕрдӕ дӕр си балхӕндзӕнӕн, хеуонтӕй ке гъӕуа, уомӕн. Ами берӕ нантихуар, е хъӕбӕр берӕ тиллӕгӕй. Мах Хуцауӕн табу, бакустам ма нӕ хъиамӕтӕй бозӕн. Ӕнӕ косгӕй ба ничи ес.